Ja takich gizdów nie chcę mieć. To było jakoś ich bez zima. Kiełznąłek się stopieruńsko sam na krojce i ze sakramenckim pierunowaniem w karowojek do wechopa, uobleczonego we taki szykownisty pelzmantel, chód i ze brunotną akn taszą w gracji. Wyboczu mi łoni, o 100 pierunów, to ty erich, tela lot. A bitej ojgin. Kajście się sam opie stracił, umie na pnioka, łożyniłeś się endlich, dziecka jakieś ich moż. Ojgin, łobabiłeś się, ale dzieciek za pieruna nie chce mieć. A to po jakiemu eri, co, po jakiemu czamu? Ano podź wlezymy kasik do szynku, to ci powia. Wleziemy do mojej zwykłowej kaczmy, eri łopsztalowo laga, a co stać go na to dupny dyrektor, ziclimy kole hajcunga i na począ rozprawiać. Esz, moja staro, posłała ci mnie kejsik do supermarketu po sprawunki. Nakupiłem wszystkiego jak przynależy i jak to ci tam mają we zwyku, nafolowali mi to wszystko do roztomajtych nylon, bojtlów, epów. Było u nich do kupy ze 7 albo 8 po pora kilo kosztu. Sobie wszystkie wyjmnąć z auta, zebrać akntasza, co ją w robocie, zawrzyć auto i dokulać się do dźwieży mojej sieni, wykazało się wyzwaniem bez mała nad moje siły. Ale się do kwanską stanąłek przy dźwieżach i żyć kominiożowo blachą obito, ani siągnąć do domofonu, ani klucy ze kabzy wyjąć, mógłbych ci się wetnąć i żech wyglądał jak ostatni ciućmok i gramlała. No hopie, to i tak się drugda mogę przytrefić, jeszcze coś z prawunki zrobił. A, dej pokój, jakoś ich dźwignąłek ta ręka, naszpanowałek muskle, siągnąłek dzwonka, 100 pierunów pikulików, żadnego nie ma w chałupie. Przekładałek ręce z ręki do ręki, przekroczyłek hopie wszelkie bariery bólu obrzinanych palców, gorączkowo lewą gracą wyciągać kluce i napoczął otwierać dźwierze. Kech poszł i że nie ma sam, że są. Blank za plecami, poruch snopli, z gracami we kabzach, od jakiegoś czasu filowało na ten mój serwiwal, na ta moja szkoła przetrwania. Miałech mazel, udało się endlich rozeżbić te dźwierze. Balansierowałech, jedną szłapą szperowałech dźwierze, co by się nie zawrzyli, drugą podpierałech te epy, ze mokrą od szwajsów fresą, ze gorączkową uwiaczką przekładałech tasie, co by wyglajchować obciążeni, no istny cyrkus na kółka. No i endlich byłech fertig wleźć do sieni, chociaż tak do ostatka nie byłech pewny, eźli mi się to udo bez uszczyrpku dla tych sprawunków. Graców moich blank już jak nie czuł, kuknąłech na tych łochentoli. Panoczku, a można was z czymś wspomóc, co? Wycedziłek, no i przychodzi jadowicie, jak ich poradził do tych szpikoli. No, to się mógł napochać, rzekłech Kamatowi. Tam miał było wszystko jedno, na tych iptowatych fresach odmalowało się ze starani. Jakieś ich abfale pomyślunku zagościli we jej palicach. Sztartli można te ichnie szare komórki. Fresulki się świetlili i na ostatku jeden z nich obejrzał się bezramie i rzekł: o kurde, richtig panocku! Mogecie nam wspomóc, tam jeszcze jeden nasz kamrat lezie. Kiedy byście tak deczko mogli, to jeszcze te dźwierze potrzymać? No i 100 pierunów, jo takich gizdów nie chcę mieć i tyle. Ojgen z pnioków.